les aumônières. Sur la grève qu'avaient souillée les conquérants et les héros, près de la mer pacifiée, pleine des frissons auguraux. Les poings perdus dans les crinières de leurs chevaux roses et blancs, c'étaient les bonnes aumônières qui reviennent tous les 1000 ans. Si modestes, aglaures et riantes, au caprice d'un galop fou, elles passaient. Leurs flamboyantes chevelures brûlaient leur cou. Lèvres douces comme la soie, lumineuses comme les cieux, elles chantaient un chant de joie vers l'océan mystérieux. Tandis que vibraient des abeilles autour des étalons loyaux, elles plongeaient dans des corbeilles leurs bras riches de lourds joyaux. Et brandissant leurs mains sacrées, bonnes aux yeux chargés de pleurs, parmi les vagues empourprées semaient d'impériales fleurs. Car les corolles millénaires épars s'envolent d'Orient, calment les antiques colères et charment le vieil océan. Durant les jours de brume et les soirs sans étoiles, le vent triste a fané la pourpre de nos voiles. Mais nos cœurs s'attardant au soleil révolu, oubliaient le deuil vain des flux et des reflux. La barque tressaillait de la poupe à la proue, avec le ronflement d'un cheval qui s'ébroue. Mais nos cœurs enchantés de chants évanouis, oubliaient la clameur des vagues et des nuits. Hier, l'aurore brusque a jailli de nos rêves. Le marbre bleu des mers et l'or fauve des grèves éblouissaient nos yeux brûlés par les embruns, et le dragon rostral s'enivra de parfum. Mais l'ombre en flocons noirs a neigé sur nos âmes, l'ombre que nul soleil ne fondra de ses flammes. Et déjà le dragon, loin des havres heureux, mord les antiques flots glacés et ténébreux. Le pèlerinage hors de l'ombre, âme riche de nuit, d'étoiles et de rêves, qui puisa des trésors aux urnes d'un tombeau. N'abandonneras-tu jamais tes blêmes et grèves pour cette ville en fleurs sous le printemps nouveau? Âme riche de nuit, mon âme, tu recèles à ces astres perdus et de soleils éteints. Viens connaître la chair et les lèvres de celles qui tendent leurs sinews pourpres des matins et font en souriant l'aurore sereine fluer entre leurs doigts le sable et leurs cheveux, pour que, vivant enfin, ma bouche amère apprenne à goûter le miel blond des heures. Tu le veux, âme lasse déjà des ivresses futures, toi qui n'as rien chéri que les pleurs à la mort. Le vent gonfle d'amour les voiles toujours purs, loin de l'île où la blanche Hymnis reposait d'or. Pour moi seul, dans le vin cénotaphe des roses, nous irons conquérir son corps ressuscité. Sans doute elle revit par les métempsychoses sur le sol oublieux que paraît sa beauté. Et parmi les parfums sauvages des galères, les chiens, les portefaix qui gênent en marchant, elle va, lourde encore des gloires tumulaires, sans que nul ait compris la douceur de son chant.
L'écume violée a neigé de la proue. Les mauves qui mouillaient leurs plumes au flot noir ont secoué le sel des vagues sur ma joue. Le sel des vagues, tels les pleurs d'antiques soirs, enrichirent jadis de gemmes dissipées, ses yeux fous aujourd'hui d'aventure et d'espoir. Puis la forêt flamba de cruelles épées, mais plus d'ombre tombait des branchages pieux, pour voiler le sommeil inquiet des nappés. Mais si les âpres bois ont défendu mes yeux, jadis et quand le jour en troublait l'eau tranquille, ils étalaient dans l'air leur deuil impérieux. Or maintenant, voici les portes de la ville. Je franchirai les murs sans désir de retour, heureux si dans la solitude où je m'exile, l'ombre descend sur moi du temple et de la tour. Farouche de voir les aurores et les soleils épanouis, l'autre essayait dans les amphores sur la marge grise des puits et les ténèbres souterraines. Les iris de sombre cristal se flétrissaient comme des reines captives d'un soudard brutal. Les servantes et les esclaves riaient alentour. Mais tu vas et tu vois là de voiles graves les filles des antres divins, protectrices des eaux dolentes qui c'est les rites d'autrefois. J'ai trempé mes lèvres tremblantes à la coupe triste où tu bois. Souviens-toi d'heures et d'années et de soleil, étends les mains vers les clématites fanées, vers les étoiles des jasmins, et sur la terre des merveilles, que pavoisaient de nobles cieux, fais refleurir les belles treilles de nos jardins silencieux. Nativité. L'enfant né de la terre est libéré par elle, tendit, farouche et nu, son torse impérieux, hors de l'antre où mourait la nuit surnaturelle. Mais la brusque splendeur du soleil et des cieux, lacérant l'ombre avec des griffes empourprées, ne fit pas tressaillir l'eau calme de ses yeux. Désormais dédaigneux des fontaines sacrées, il buvait puissamment la lumière et l'orgueil, aux ténèbres en pleurs, aux mers éventrées. Et quand il eut vaincu les lianes du seuil et déployé sa chevelure dans l'aurore, les arbres lui chantaient un chant de bon accueil. Dans l'allégresse de la force qui s'essore, il marchait à travers la natale forêt, attentif aux frissons du feuillage sonore. Autour de lui le vol des abeilles vibrait, et le miel embaumant ses lèvres fatidiques révélait à son cœur l'ineffable secret de la vie immortelle et des sèves antiques. Le chèvrepied. Sur cette roche en pleurs où dort la femme nue, nuage d'aube éparse en la menteuse nuit, le chèvrepied regarde à travers l'eau qui flue les lointaines maisons de labeur et de bruit. Les tristes paysans se penchent vers la glèbe pour un baiser de serre et de jaloux amants,
dont la bouche haineuse évoque de l'érèbe, l'or futur des épis et des riches froment. Avare de moissons qui fatiguent les granges, ils méprisent l'aurore et les soleils couchants, et leur oreille close aux paroles étranges qui montent des taillis, des sources et des champs. Et la charrue, avec les jours et les années, impitoyable au deuil des bois mystérieux, offense la beauté des forêts profanées, où rôdaient librement les fauves et les dieux. Mais le sylvain survit à la sylve abattue. Dans l'antre encore voilé de feuillage, sa chair, immortelle, à travers les siècles, perpétue le grand frisson d'amour qui fait tressaillir l'air. Et dans les flancs d'une passante solitaire, il sème au chant des eaux et des rameaux flottants des fils aventureux affranchis de la terre, en qui bout la jeunesse héroïque des temps. Flamme. Parmi les âcres fleurs des lauriers, cette voix, évocatrice en nous de gloire évolue, émanait de la mer, du soir et d'autrefois. Enfant triste, penché vers l'ombre, l'ombre afflue et monte jusqu'à vos lèvres avec les flots, dont vous enivriez votre âme irrésolue. La séculaire nuit opprime vos yeux clos, enfant triste, et vos poitrines lacérées se gonflent lâchement de stériles sanglots. Si votre bouche a soif des aubes empourprées et du sang lumineux qui sacre le matin, quel sortilège encore vous attrait au vesprées? D'un geste, dans la nuit, décisif et hautain, reniez le poison des ondes l'étéennes et marchez sans retour vers un autre destin. Frénétique, hors des ténèbres anciennes, nous avons fait jaillir dans le ciel morne et noir une farouche aurore à la cime des chênes. Et docile aux cris de désir et d'espoir, nous respirons les roses rouges de la joie, depuis que déjouant les embûches du soir. La torche avec l'épée à notre poing flamboie,